officer Koforidua and Daniel Armstrong Castro Abwaje Erade onka ho papa enya wo nkwa sanso na Manuel T Loveson ene enso so your birthday so happy birthday to you. Emmanuel Apia also so ene your birthday sanso na Emmanuel Asante ene your so birthday Adwoa Inshira Jesiwa Diodu Mami Ama Asankoma also so yes ene your birthday yen we show happy birthday sanso na Sinacious lady asemben krani PSC kwasi amoako nso so ene your birthday Mensa Asari Julius ene your nso birthday Prince Henna your birthday and afi Rahim Aminu ene your nso so birthday happy birthday to you Rahim Aminu. Okay, we the end of Canada. Inti mo amudi mo birthday ni nyina ye wish mu nyina a glorious happy birthday. May you all live to be 93.3 and beyond. Erade mo makoma so ade mram ni amohwehwe nyina erade enyama mo so simple. May that sit bebre. All right. Inti to thousands of people celebrating their birthday today. Mu nyina ye wish mo a glorious birthday. Erade enyama makoma so ade nyina emfa emamo. Messages ya modi aba on yen Facebook page and also so ye be kind ya mama mehu samudi bi afa WhatsApp, but unfortunately WhatsApp de no de fa ho no mo a eya asem a ye ka ho asem wa ha no mo nka we say good morning on ho to say obo nyame adome ho ye pa me ba cho owo ho pa o ho wai ye frame me Mavis me the free or dance could keep the fire burning ye da se bi brainty Mavis. O question na ubisa na kosia ho on call baby a o ho pa o beti nkan nche me da si bebre ai o ho pa akosia wo ho enche mo beti nkan enche kura enti sadia munim se ebra da bia ya na ye din komo ye friend entrepreneur hour omo onyame a o madom matimi abie mu nyuma ne call mo ho ne no makosia de kakra na almost so actually almost success story 1 or 2 na yen ya as pass say yen so bibie nyuma no a motivate yen na yetimi abie nyuma no ebi enen so ye ba be di enkomo yen saka obi fofra yen ba be bon komo kama pa eninti eya na waten waso e de amayen. But in the meantime no Unisem Cement Ghana semen kan kire wo say omo de cement papa ababonten so Unisem Cement Ghana. In fact, almost cement ni yewu ahuru mienu ye opepa mu die ne o rubber mu die ye wo cement ni bi wo hono mo a ye de eye floor ye wo bi wo hono mo ye de plastering ye bi wo te say egumu ahuru bebre but sebe ya wo benya company o wa abotre ebe chiri mu die a kire wo no eno ne asem no na sa adwuma na Samche Enterprise afa to ne ho so a wo di hu dwuma kese nia emansonson ye ba ono eno omo aka tu egu so ton cement no ntem no ono no ho ne wabotre be kire mu di a kire wo se me pa cha wo cement no den adwuma na ade koye nti wo kire adwuma ade koye na ne amo akwankire we be boa wo we moa wo fa we wura ha fa we si ha oh okay concrete wo de be den osmedi be si abansoro ene wo be hia cement dodo se ye be sa nkonta ni nyina mo asa akwankire ni nyina eye free wuntu ya hwe Samche Enterprise ho pe ena wudi se adwuma no Amantra Junction eye Amantra Wache Junction ho no a wonsi ya be si abrosan kama foforo bi wo ho no mo a e ben Dukes filling station no e ho no mo na ye wo e bia na wutie me wonso pese obefa cement no dodo e de call mpotem na kokoye agent e wo ho no mo a wonso so oba ye be ma osa akwanya no na watimi abeje cement ni bia koto ama omamfo e wo mpotem ho no nyina number obefre ni 0243 58 3190 0243583190 eno number befre na yetumi ajo so uye mesin oba beto cement no bags no be se aduonum ne aboro sa nso a ye wa chede kama aye de be ma wo no so ho asem no na nyankopon ya adomo a ochenechi ejebo na janya bedru boiling issues ayaka ho asem aka boiling issues no na fedie eduru ho eye yawo da bia ne de brem e wo kasafidie so wa bra no nwotwe abo anwumre kopim se nondu ebebo no eye amanyo sam dwumadie
ɛne de ɛbrɛw ne din ɛda so ɛyɛ boiling issues ɛnsɛm ahodoɔ ne yɛkɔ twi bɔ brɛman ne yɛhinta ɔdɔma nkoma no kuro twi amansa bɔdwesɛm ne yɛsi anɔpa no ne yɛsi awia no anwummerɛ no na yɛ nyinaa yɛsi no koso wɔ ha na kyerɛ sɛ yɛbiebiem na yɛagye mu adwenkyerɛ abisabisa mu asɛm agye ɛho ano yi ahodoɔ no a ɛwɔ dwumadie no so nti yɛ na wahyɛ ne nso de ama me yɛwɔ da bia wabra no nwɔtwe abɔ kɔpem sɛ nondu ɛbɛbɔ no ɛne yɛde dwumadie no de ɛbrɛ mu ne yɛdi nkan no ɛbɛba so nyame yɛ adom a wɔkyena ya yɛwɔ da ya ɛne nti yɛ na watie bi ɛde ama yɛn kotoku mayor bɛtena ase na wato nsa frɛ mpanimfoɔ na wɔno ɔmo atwetwe saa nkɔmmɔ no ɛne nti yɛ na wahyɛ ne nso meda ase bebree enti baabi a yɛduro no yɛde ɛyɛ entrepreneur hour no ɛde ɛbɛhyehyɛ so but before yɛde no bɛhyehyɛ so no sɛ na meka kyerɛ wo sɛ wohwɛ the modus of operandi a yɛde to aba ɛyi mmdcs ɛwɔ Ghana ha no a ɛyɛ really appalling ankasa a yɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ yɛbɛtumi ayɛ ho biribi a nka bɛboa yɛn media minim sɛ ɔmampani saa constitution no ɛkyerɛ sɛ yɛbɔ obi din sɛ ɔmmra mɛyɛ mmdc a ɛwɔ sɛ yɛsan de ne kɔkɔma assembly members ɛne appointees ɛwɔ assembly hɔ ɛma ɔmo kɔkɔto ne so aba no ɛbɛtumi anka saa section hɔ no yɛntwam yɛn repeal even sɛ yɛn entrenched position koraa no a ɛwɔ sɛ yɛtumi yɛ referendum on that na yɛyi di free hɔ because sika ya ne yɛma mmdcs ne tua no ɛnyɛ sika ketewa ɔno ɔbaa because of sɛ wɔbɔ ɔka nti ɔbɛtene ka ɔntumi nkye no ɔntumi nya ne hu so what I say but senka yɛbɔ obi din sɛ wo ba bɛyɛ mmdc ɛde ama assembly bi a anka yɛbɔ ne din na anka wɔkɔ akɔyɛ n'adwuma because sɛ yɛbɔ CEO obi din sɛ wo kɔkɔda forestry commission ano kɔkɔda wei ano a yɛmfa obi ankɔ vetting yɛmfa obi ankɔ baabi a ɛno ane sɛ ɔfam na wɔkɔ ne baabi because before a ɔmampani bɛbɔ obi din sɛ wo mepɛ sɛ ɔkɔyɛ mmdc no ɔmo nso so internally ɔmo yɛ wɔn vetting and if the person is qualified or not during vetting no ubehu so what I say and yɛbɛsrɛ saa part no a yɛbɔ obi din so ɔmra mɛyɛ mmdc a ɛwɔ sɛ yɛsan kɔ subject no under the thorough scrutiny of assembly members no ɛnyɛ create avenue for assembly members no to enrich themselves ɔmo tumi ne bɛkɔpa ne ayi mmdc te hɔ na yɛne no ɛdi ano ma yɛsɛi ne yɛ bagani a ɛyɛ na yɛawerɛ ho bɛsɛ deɛ ɔmo yɛ ne nansɛn mmdc foɔ no bi tua 5,000 Ghana cedis 3,000 nea wantua koraa yɛ 3,000 ebinom tua 5,000 6,000 yɛwɔ Ghana ha yi a na ɔmo akɔbaeɛ na ɔmo san bɛka sɛ deɛ ɔmo akɔ mu nie nti de dɛn yɛyɛ ya practice sa constitution ya practice for 30 something years enti be pem ne no yentumi hunu mfumso ba akɔ mienu bi kura wo ho a wose yesesa no ye koso aye ne sa de ade se Ghana no ya bo din se bedi bia odi bia breso na akɔ enti sa pa de a menyini se Ghana be ye menyini se Ghana be ye me di madwen kyerɛ agya ɔmampani sɛ we should be citizens responsible for that matter me dia me nso maye no a kyerɛ madwen so dodo yankɔfa entrepreneur hour no fantoa so nti ye ne Beko Daniel Boating ono ɛna ɔda Country Food Processing Company country ono no country ni CANTRE enye the normal and I say the usual country na yenimu no nti Country Food Processing Company Beko Daniel Boating opani apu mako de yehu adom oye yehu ani ana edin yehu ana na yode yehu anu ye obo ade ni din ankasa nti me prefer say me use obo ade ni din ankasa. Oh okay, because opesi yehu ni din no nti no de tro Bible no. Oh okay, just say nyame som kra san wo mu kakra no cry. Oh you the radio say wo your sofo that be me your sofo. Oh yeah elder me elder deacon that be ana we ni ginyame adwuma ho me ni ginyam kupon adwuma ho pa wo ye unya hwe wa sorry that be ankasa nso nkwasem paka
Dabi. Eh sa. Enti na den na wo asori fie. Oh, say asori fie ni de ahihye de Nyankopɔn de ma yankasa ne na sem paka adwuma no. Eno nso na wunye yi. Eno nso na menye enti en ho de mi di for kakra. Enti wo kwa asori dem amran so wa address akotena konwa no so a na hallelujah ye otu bi awia sawia no asori ko be. That is it. O ka omo warming konwa no. Obekọ no wa tie konwa no mu aye hyehyehyehyehye wo ka omo ho. I see. Yeah, cause Beku Daniel Boatin will be for the first time and we to say me ankasan and any day di kan. Yeah, cause oye hwan ya say na abechirim. Okay. Beku ye obi aboard that was 2010 and I'm the board national service and I did me ba. Na mi wie Kwame Nkrumah suapon mi wie no national service de me beto St Anthony e ho na mi ye me national service na mi wie na se me san go back to Accra na me san ko fie biom no I ho ye me comfort zone no na me say no nipa de opeso tumpon na onyi wa brabo mu a e se otu ho fi una enu agya ho na onso timi de wadwen enwi bibi na wetimi nso abobra enti enna ma mi bedue odan ha ede starting madwuma mi tu ni din country yogurt no. I see. Enti say ye ka Beku you be oba ne national service e wa achimo dan 2010. Yeah. But oye na adwene say epu anie ba bia ne ha enti wo ye wadwene say obebo wo sesen wa ha no abobra nti wono ne Beku Daniel Boatin a wakofa country food processing company at the aba juma ben na mudi wo mo hono mo juma ye di ankasa ye yogurt na nansia so ye de foforo abeka ho ye de country tropical and na country cola abeka ho na yogurt na ye no ye de milk powdered milk ebi ni LP made in UK and Melak made in Netherlands. You have fermented milk. Oh, now if fermented milk ni we are na better than yogurt. Into no need juma potia ni we are near packaging into sachet. We are near say cake no. You the good cold rooms. Cold room near high powered freezers are use engines. To say car engines. It's a big company. Anya big sir, growing company. Oh, okay. Okay. Efiansa na yeguso a ye tutu ye ho a ye beko new site or okay. Hopkins echuho. Oh, okay. Probably the end of this year. Afi ye nwura mu kakra na ye nin komo. Oba be ye wo national service. Ena uhunu se job opportunity wa ha. Enti wo ankasa be create bibi. School be na wo ye den na wo kosua ye na ye osua ye no na food processing na e ka ho ani nti na ma wani beje ho se bibie company etisa da bi school am ye se na me kan no Kwame Nkrumah University of Science and Technology ho no me ye social science me read geography economics na campus no na mo adamfo bi a o ye biochemistry dia into food. Yogurt, ice creams, tin tomatoes, Pepsodent, a whole lot. But now me work campus no now your product be or friend fresh yogurt. Now me need fresh yogurt ni consumption hopa. Enti me be some madam for ni say down for am here biochemistry you are into food production. Now yogurt secret you na saying. Enti on also take it the man to say okay, who person who dia metro. Enti ye ho na o try me enu kra na paperwork o di we ka ho o ye we o ye say o chrogu krata so keke. Oh, okay. Enti me so am ye very inquisitive, very curious no me call back no na am got to talk nyoma na ebe hia mama timi anya me yogurt no me call ye na am got to talk me got to talk by no na me ye mixture no ene fire
a fire no and my roommates and no monom ye be any je who say wow inti e ho no me kan o me trim say okay that me start here juma na me nyes kakakra mia me bie madjuma na me be study say school no mo bie adwuma bebre omo an sheda anko school bebre ndo achi nti o pese o bie wankasa adwuma you have to be very creative so nya idea nti e ho na no me benya idea na e wo mitrima na esese dachi no me mani materialize it. Because and then me timi who say obia wo idea obia wo vision but baby agroni fipa ye senya obema wo idea no abetodwa na ma wiase nyina benefit ehu because me who say wiase ni nyina etumpon Ghana betumpon a entrepreneurship because say yeti hey die ehu nyina ya de obi de nsa ye nti se otimi de nsa ye bibia wo nipa nankasa na utumpon ema u society sutumpon eno na ma abrofo no dodo na etumpon no mkru IFFF no nti me de shame trim nti me be national service no me start allowance kakra na ye de ma me no ne ma ye 2.5 a month me de start ho nti na obi a wa university na me chin yogurt me de kwachima o de yogurt no wankasa de kwachima na me ankasa me de kwachima o ya na o de goodin mu na o de kwachima no na me kofa bottles bi okumase nti na me bottle na mama no labeling me ma e panko printing press ye label ma me wie na me ko hu food and drugs kakra na mo ma me go ahead ti mi fi ase ne de me de go bucket mu na me store to store me chima. And we are talking about which year? That was 2011 ho 2011. Yeah. Oh, okay. Ti na me de kwa chima go for any beje ho kakra na fi de me hu so okay business na ye nti mi hia capital kese nti mi wie national service no am hu say no adwuma mi hia capital nti ma me say okay en here esse me force ra genius because any dey me to teaching na me be hu mpanyifo wo teaching nim no me hu omo en omo yes okay obetra de me say ai me pese me tra de na botai pa nti am di ram no hey sika me the best start make yogurt business nti me ram no so man fa anya kwadro me tra de be 2 years na me sika emma nti o ma na me call bank me call na scanner begum for 2 years no na fi di ababum nti ho na no man first cano ankoto ma as at that time na me da student mattress me da na TV crane me carpet curtains and na me student mattress scanner be come nsa no man fa bimpo anto mattress man fa bimpo anye me ho man fa bimpo anto trousers ho na me redo ni nyina na me gi loan de so na me ko akra e ko toto machines na me redo ni nyina me ko akra me ne madam fu bi koy me redo ni nyo ska no say be ko na ska nyina ade obeye bit me backfire ice cream keke ni e ka bebre you know am say me catch you say to be an entrepreneur no you have to have vision. Also unya ni swade hu so unya di swade hu so ye kukudrufo because the oye no se be ko yie se nko yie etimi ka twen se anko yie kura na wo besua bibia fim mesua bibia fim na makomanim etimi me kan sa che no ono so temase e mo ne me ko akra enti yakototo ye machines ye bibia ye buy no na still na me hu so enti me ye adwuma kakra boso me monthly scanner ba no na me boa me enti me boa me ho 1 year after we no me say boa me ho 1 year that shows that they my very determined say me pese me yes adwuma no because na me pese me tumpo me nyin e wa brabo mu eno na ma country yogurt ene Ababe country yogurt. Indeed, that is the genesis of
o country yogurt no wa me hu baby a sha ase free any processes I will go through and san ya be dru baby a ya dru sisi enti for how long no wa operate no my operating for 6 years 7 years now 6 years 7 years on say adwuma bia or risks or challenges mitimi ya na breaki utumi breaki as in wa shutting it down. That is it. Ninya no na you say auto form na oka ho na why failure. But auto form so sua de wo baby atoye no. Na gina no so for record higher heights. Nti me break it twice. Ni nyina no na me dey fa adwen. Nti initially now I was using smaller freezers. Na demand na demand no were high. But smaller freezers didn't permit me increase production. And then also increase bill and also me produce bebre. And my mom said no, I need a cold room. Cold room no so na ne boarding kakra. Enti e woman na Nyankopon chade. Madam for be ono so teacher ni or a carpenter sa or a teacher ni ba or a carpenter. Ti o se o koye adwuma ma boga bi na ni cold room bi when yen scan chanika. Into your code room be o me pa me kohwe ade no me se me pe but na scan you eno ni so order ha ya eno so order ha oh okay wa na me control loan na me de to ade no me de to ade na me sika nyina asa eno so breaking me down into e ma me hot adwuma no code room na o pe no afi wenya business now was all shutting it down. Now you say what is the import of a code room now in Saka, you know? The import of it, they say, me who said, and only a human fapim. It met me a year, no need more dachi. It may sign breaky, regrouping me home, bois me home. Because when your code room, no, say so be increasing production. We here because your milk, no, they say 1 bag cry and 1,500, which is Kanisika 15 million. And me be home no because I offer code room. Until me there 1 million, 2 million, 3 million. Engum. I saw you more than that. I saw you more than that. And then say me come back to the drawing board. Now me science senior man. It me call back to the drawing board. It me senior man and nya ho akwan. And the shutting it down for how long? Oh, for bare 1 year. Who talk code room new year no? Yeah. Now I was shutting it down for 1 year. Yeah, for 1 year. Now some call reorganize who back. That is it. I see. Until me call reorganize me who back no na hit. I ne obi a country yoga. Oh, yeah. That's good. That's good. That is a success story. Yen Drew baby, but baby ye Drew no. Amaye arishimu. Baby ye dia si no me pese ubegyina so. Na waka asem kakra de akire obi a ono so onya obe involving itself in say obi ono ankasa na adwuma but say Ghana ha no bebere no risk taking no eno ne ya na ehu yi ade ba kwa wo kasa emu mahu ni say uyi obi a wo akukuduro ena ye kan loan a wo nsuro loan je say nkrofo agi loan a ye de abadu omachi de waka nsisi a mahu say wo nyi obi a wo suro loan je enti obi a ono so pese or getting itself involved aseme na wakachire no okay asema kakra me wo kachire no ne say o pese otumpo feel comfort zone there is some you afraid be behind the scene as a set of sacrifice a lot say before a movie be hit no behind the scene you ma be brave ekoso and san a movie na den a movie but opesa say eya no mo ntaa ntwa ma nansen ne wo mu anu matwa behind the scenes ne kakra that is it ebi na make say na me da studio mattress so edidie kura ye din nya na me de boaboa me ho u deny wo ho sana de certain things anka be mu wani age temporarily sana de nti me too young ones ne for say omunku omo honama kono kakra so mutimi ku omo honama kono na omunya vision ani so ade hunu ni ideas because me gidi say eti aso bia no obia wo vision ana ideas wo ni trima adachi unya obeye because before abroni ye car no odikan
ɛyɛ car no wɔ ne trim ansa na ɛba reality nti ideas na wo be trim no so onya saa suban creativity the brain for be creativity no take opportunity around before be creativity no so say utimi hu problems we problem finder when you problem finder utimi nye problem solver na we are saying so utimi solve problem societal problem uko wanim then am broni ye phone then am broni ye car ohun say okay me pese me ni obi a owo achichi di nkita ho mintimi eye problem okay my maintenance na me solve sa problem no so what you say o so tadi mo dem o so tadi nkrofo dem okay ma menye bibia ebetimi ama nkrofo o shedan mu but still I be feel comfortable sana de neti nti say individuals no o de hwe mantem hwe problem e wo ho na try solve it be entrepreneur. Okay. And the last time when you power ba high and share this segment I say on my union and say before oba be no ye near friend say flexibility studies. Would you can share say business na me dey ba no e betimi a thrive ana say en thrive. O ye bibi sa o hu say o manfo e wo odan this enclave no o mo ani je yogurt ho. Yeah, me have visibility study senior okano we be who say okay yogurt as fine yogurt as sell wa here okay say me challenge ni say okay ene ndi o buy ni bi wo mu dada me buy ni bi wo mu dada bi mo ton bi dada e bi mo ton fine yogurt but me who say is it a usual one usual one fine one for no you know your fine yogurt ni crystal yogurt but me have visibility study me who say no I say me beat sankrofo measures be na me take as at that time na fine yogurt 1 cedi okay any ma me beat price na down so me beat price na down na eko e bia 50 pesos okay obi abetimi atobi so I say okay say other product nso omoton no yogurt product crystal yogurt money ade no me kwa me peso bo obi adin okay omo no de no na omo supply no nso enti be hu so okay de be man so ma sell ni ye ma min cake no ma min let me supply it caked enti me hwe pricing and I'm sure product quality me yes a comparison am who say no me hwe visibility said no na ebe hit and na ma me go ahead and na me nya kukuduru enso okay when nya kukuduru a also nya kukuduru sir na wudi kan koye hwehwe mu hwe se dia me be ye be fa sir ana emfa sir okay abusuya ebia na feel wa join yen a dwumadi agusu awutie ne ye Maakye no efa bia sisi benade bia ye de brew eno ne ato ne din se entrepreneur hour eno ne omo a nyame adom matimi atiti wo momorem enye yise se obebi adwuma ho o matimi atiti wo momorem omo ankasa abi omo adwuma no ye de omo ba no omo ne akasa kakra na hye nkura hye den yen afi ne pese ye biebie no na yen so yatumi anya kokuduro abie o hyase 2011 said ya all kano nti maybe say ne sesi ya sen na akwakoduro na watimi akyere mu ede akyere yen enti opani ma mimisa asem kro no a from 2011 any how our journey na ye ups and downs but yet what persevere na with persistence any consistency no edu abeduru ba bia wadure no say obetumi aka say wako anim say nyankopon adom metumi aka say makoma anim because say no yesi factory ankasa mo si factory ankasa yeah factory ankasa ewo bangalo echi ho Hopkins me bawo from sena wa wo de ekokokoko na wo target market ni group no o clients no me here for household school children obia and so then na mass yeah okay enti na wa na wo de kwa afie on your herd bicycle bag ana means ben na wo de ko ya can say na me fa enfant say me fifie na me fa dropping na me strategic points bia
me the enfan say me the good bucket now the good bucket mu yeah enti ti see yamfa ne say aboabo ha na yen asie ha nse school ha yeah na kwan so wa ha den yankrofo fa enti baabi saa no na wo di abesi na enti mi be yi bi ko ebi a school we mu a esa na ma person be yi bi edi afa ha na ma baby edi afa ha na ye wonko a na me starting ne die na me nko a enti na hyase na wo na wo de kokokoko se de wo ka no ene waba benya factory ankasa factory ya sese mutimi produce sen a day sese na a day no yetimi produce in terms of Ghana cedis na yetimi produce 4,000 Ghana cedis a day in cedis but in quantity no you produce that is 250 more share ni musa mo be produce more than that sese no unse na make say merci factory a enche ye be kum e ho de we producing thousands okay e ho de baby I was see no it's a cry nti ha baby e be kono de we are building a giant cold room to say that's good cold store no to say Prince Mark model me say mo bu obi adin sorry okay enya baby a staff and so be reception offices near there I see e be ultra modern ankasa that is it all right nti sisi a wadwuma e 4 years saying sisi a madwuma e 4 years 7 yeah uti obi aka bosumi bia uti obi aka it is also wa create adwuma mankrofo wa create employment 7 yeah I see all right nti ye ne won komo no ye de be si hansa nyame adoma next week ye be mo asan ba na fe ye wie kura questions bibre ya ye be bisa wo no na eno so de anu ye de ama nti na de ne de be si ha no mo na fe nyame adoma next week ya mo asan ba na ya toa so ebusua Yane Kofarbae Dema Country Food Processing Company Bequin Daniel Boating Bekun na madam for be a friend ya Bekun so Bekun Daniel Boating or you see you now why Country Food Processing Company the name Country Miobiana manage country music. Kenny Rogers, Don Williams, Dolly Parton. Inti, about me paid in country. And I'm saying, okay, I'll dance so young fan is a countryside. Oh, okay. So, and the mommy coined the name country. When did you reggae home? Reggae manage reggae. But one can say, I said, who lie, I am for with him. I say, we a Christo ni. By default and I say I don't know you found the library me a Christian who you krife and who you krife but you real me real but when you nyame ho sir unse ahano Ghana memu hano I say send your can krife okwa sorry or you ni unse but Christo ni de wa brabo awobo and I say wetimi bia adwuma wankasa bia adwuma na wo bobosia na wo tum na wo fa na wo sen ha wetimi bia fa nipa 7 no nyame adwuma ba na chen we sana de neti anye bia nipa 7 no obi a wabusuye depend o anye bia kra sisika adwuma kra mpo nso kra no a bosome ne nso no onimi say den ya sa kwense ne beba osori ya no pa ewiase ya ewe bibi anye yase wasori ya no pa na wonim ba bia wokọ anye bi osori ya no pa no odware a onimi say me kọ ha enti nyame adwuma bia ne ho mo echen sa nyame nhira wo pa na de ye me ya ne say me ba man fa bia menti next week no oh don't worry yes say o ko eye enomanu ma kuru mu a yentete peribuo na yibia wo kwan so don't worry I see nti abusia ye ne Kofar by the Country Food Processing and ye twetwe enkomo no ye kan say obi nhye da ente enkomo no ase opani ye de ne hyase na ono no ye pizza papa bi every business na sa pizza no a mo aka ho asema kan na ye de ba de enti yogurt no ye ka ho asema kan no so ye de ba de yogurt ye aduane bi a se o ferment milk na se milk emuka any a friend yogurt
se o de milk si ho na mu ka ye se more no un se ko yam more a se emu anka enye more da di se muka enti se ne be ya papa yi anu wo bisa pizza yi ebeti ase no eyanom de adokodoko de wunya te se pizza ya obetimi de asi ho wunya pizza na odi si ho a ene ebe fa papa se a chilling so de a ene na be biawu eno so wo be cross leg no anyhow papa na wo bisa no yogurt no na je se na se kire ti a ene ye de ama wo no ene mo de be kire yentimi for frefu bia ene no sa na ye no yentimi for frefu bia enti yewura ye de wo besi ha onsem etwato na ye mfa de aka ni nyina nhye fridge mu we de de ma no wa de akɔhye wo deep freezer ni mu ama yen nyame ya dom a next week na wa ba ne ya to aso onsem etwato okay me de se ne menya sa akwanyan acheche midwumadi kakra next week mesan be cheche mu bebre na mensem etwato kra ne se me hye mabu ni nkran se omunya daeso omunya vision omunya ideas na dachi omunwo sa ideas no mra omunfi comfort zone no omu maame ni omu janchen ne omu abrabo bia bi omu wom na omu form ani na ho na omu ani da ho a dachi omu abe enyifu akese sa no mo so etimi aboa Ghana man etumpo because Ghana man betumpo a ejina ye mamu no ni ye creativity any pushy oman no forward okay na de me ya ne se sanyo me nyina ye nheda nchire wu school nti beboa so mutie sa adwumadie a okay yate ya gidi se oba ye nso obi anye wo hwe dabi ade ba kwa Ghana fo ho no se o package o brand ade bia no a ye Ghana ha no ade ba kwa wo ye ho ne se so obi brand ade a ye hu ne se because of branding inti no ne boarding so that say I can't remember hospitality industry ma wo mu a okay na ba bia me call ye no ene ye se first no na chop bar but ye say ye be dane ani okay though ye person mu wura hono mo a they will still have that feel of say a chop bar but in a different way that is it ye branding no ye sha say ye share glass ne nioma de fan ye try say the air condition bi ba hono afi no ma sha say community nim ei they say ye wan see the yentimi fan ko ho na bi enso no what the ba obenya duane ade o but because of branding no branding enti ye sha say ye ka ne say no ye binom say oh all beba ikura no ye ba gimi sika nsa na maba but say na ewu awa ba bi huno yin sa na tie enti ebia na obi nso tie yen na obepese ono nso so we bie ono ankasa adwuma na ne story very touching nti obeba be kan bi a kire yen na yetimi atie na ye de atu yen hofo no be ba cho number ni nie 0543 15 55 19 0543 15 55 19 and a 0593 3465 57 0593 3465 57 we your number obe frɛ na onso so ya bookiu na ya ma wakwanya no wa ba be kyerɛkyerɛ wo nsɛmu di akyerɛ tiefo yeso so de yebetimi ya aboa ama Ghana nkyekiri akɔ nanim no ebia na wokɔ ba bia nkɔ mɛgye usika but ye ha de ye nyene saa yeso so de yebetimi di aboa ama ɔman na akɔ nanim no nti opani ye kɔ nyankopɔn ya dom a dasene ye besana ba dasene ye ba yebebisa ba bia wo free okay ama wababɛka akyemɔdan na wobɛka ha no so factory ne nneɛma wo bie nyina me nyini sɛ wokɔ abetimi di akɔ dabi aka ha ayekutukumande wa nwe ho nti ye bebisa questions ne bebre nyame yadom a next week ye da se bebre me so me da mase ne akwanya mama me okay ye da sinti ye ne CEO Beko Daniel Boateng the ono ne CEO the Maakye Food Processing Company ono ankasa na wabie ne story no
ɛna wahyɛ ase nyame yɛ adom a next week wɔbɛsan ate more yɛmfa seda nkɔma odi ahenkan kwame yɛbɔwa ɔno ne executive producer ɛde ma dwumadie yi adwempa hene kofi mensa yɛ lead producer kwame asante call bk ɔfrɛ me ɔbowɔba ofori amanfo kutuku mayor anɔpɛ yi yɛwie yɛsom yɛde si ha nyame yɛ adom ɔkyena yɛbɛsa no abade yɛkɔ yie wɔ yɛ namba no afrɛ aboyaba so de ankɔ yie hwɛ adwen si so te aseɛ ɛyɛ nipa na ɛfom ɛyɛ nipa ɛna ɛde ɛkyɛ ɛfia ampofoa apumbɔkɔ deɛ yankɔ yi abusia anapa nontu abapa ho sema ba ko kasebɔtɔ na mede bɛn ensema hodro na wobɛte wɔ yɛn kasebɔ mu ni tini headlines midin afia ampofoa afetie deputy finance minister dia tu dwa ya wo kyerɛ sɛ enche bia na nado danko akufuado you start dwumadi robapa ho entama na ensema hyehyɛ mu no ɛwɔ sɛ wutie bi Ashanti regional NEDC communication officer so ɛde atu dwa wo kyerɛ sɛ ye kwade ne ho kwaku apia na wini ya nko mo program nanso wuntumi dia o fala security expert bi so dia baba tu dwa che se Ghana Post Service fo njom funso ntum se bambon sem nyina ye na wo mpɛ enso ano na Ghana se bambon sem no ya to ape sanso na political scientist bi so dia tu dwa ya wo che se na nado danko akufo ado wo mo bembe no wo mo nse kire nsam kanche no se economy no anwen ne se Oswafo no and share information so they two dwa ya washes a terrorist for ya ka ho asawaka no wo ma amadwen so mbetikuo wo Ghana ha say na mu nkyire mu say tie ni enkase ebo awodro mo 12 and 6 pm ya na wahwe na watie bi buno mantem won so no ya wonom so afo de ababa tu dwa ya wo kire say green Ghana agenda na say eba no obi amfa ne ho enjim buno mantem won NDC for communication officer so e dia tu jo chese chama abranye na asa fa biem enyo NDC for atadwufo wa wonom atede na nanu ada last week ni mo ye bebo amane se ukopiem e wasene a gata bi da ho na ehu seter gata ne da so da ho ti ye bedi mu nkomo enra da so achiase abrantie bi kokun obi wo ho ya che na na ase ye nche no ye nkase ebomu ya na wa chen waso na watie bi nti kase bota wasi midin ede afia ampofoa meda semi kun kwabena kosti oje na